Pathian tu ṭih hna usih. Tangka nei lo ding i phang hlah. Pathian tu ṭih deuh ko. Pathian na ṭih ahcun Pathian nih zeizong vialte ṭau in an lak te lai. Kan Pathian mi thangṭhat ko seh. Pathian a ṭihmi cu Pathian in a cawisan bak ve. Miphun siseh, Khrihfabu siseh, ram siseh, chungkhar siseh, pumpak siseh, Pathian a ṭihmi cu Pathian in a cawisan bak. Cucaah Moses a nu le pa cu Pathian an ṭih deuh. Pathian an ṭih deuh caah minung lei kap in ruat ahcun ziah siangpahrang nawl nan ngai lo, nan ngai lo cu an in that lai dakaw tiah a poi lo ka that ko seh. Sihmanhsehlaw an theihmi cu thihnak le Faro siangpahrang nakin kan Pathian a ṭhawng deuh timi an thei deuh. Cu ve bantukin Pathian ṭih ve cang hna u sih. Hallelujah! Kan rak palhnak i ngaihchih bu in Pathian ṭih bu tein nung ve ṭhan hna u sih. Ṭih awk a tlakmi kan Pathian, bochan awk tlakmi kan Pathian, zumh awk tlakmi kan Pathian a si. Moses nu le pa nun chungin cawn awk tlak ngaimi pathumnak cu Faro nakin Pathian an ṭih deuh. Nihin ni Laimi nih kan ṭih cemmi cu sifah sual lai tiah kan ṭih tuk. Tangka ka nei sual lai lo tiah kan ṭih tuk. Hawi ngeimi ngei lo in kan um sual lai tiah kan ṭih tuk. Ka u ka nau kan chimh lai. Na ṭih deuhdeuh ah hin na ṭihmi thil cu a takin na nun ah a cang lengmang te lai timi hi ralring pe kan duh. Na ṭih deuhdeuh ah Satan nih a theih deuhdeuh i cu na ṭihmi na laumi na thazaang dernak bak kha Satan nih na weakness kha Satan nih teinak ah an hmang te lai. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Pathian lawnglawng hi ṭih tlakmi, zumh tlakmi, bochan tlakmi Pathian a si. Na pawng ummi kha van chim ṭha. Bawipa tu ṭih cang hna u si tiah nemnak te van ka chim piak. Bawipa ṭih deuh hna u si. Pathian tu ṭih hna u si. Pathian ṭih cu fim hram thawknak si. Pathian ṭih cu thluachuah hmuh hram thawknak si. Pathian ṭih cu thlarau lei zongah rumnak a si. Pathian ṭih cu teinak a si. Pathian ṭih cu zeizong vialte ca a si. Hallelujah! Mah caah chawva ngeih lo maw kan ṭih deuh lai Pathian? America maw kan ṭih deuh lai Pathian? Zawnnak maw kan ṭih deuh lai Pathian? Pathian tu ṭih hna u sih. Hallelujah! Pathian a ṭihmi vialte Bawipa nih thluachuah in pe chin hna seh. Moses nu le pa Pathian an ṭih deuh. Pathian plan an zum deuh. Zeitin in ah Pathian nih tuah lai timi cu an ruah lem lo. A caan a phan tikah Pathian in a tuah bak ve. Ka nun ah a takin tati ka von khan duhmi ka tonmi pakhat cu ka nu nih keimah a ka pawi lio ka pawi hlan ihsin ka nu nih ka nu le ka pa nih an kan chimmi cu an umṭi ka kum riat chung nau an nei kho lo a ti. Papa nei an nak duh tuk ka nu ka pa kha. Cun a hmasa bik fa an neimi cu nu a rak si. Ka u nu upa bik vawlei bia an van chiat kan ti lai maw? A kan thih ta. Ngakchia te kan thih ta. A pahnihnak an von nei ṭhan. Nu te ṭhiam ṭhiam si. Keimah nakin kum hnih upa deuh nu. Tu Indiana um ko. Cun cu nu ka u nu hrin hnu ah khin ka nu nih thla cam cang. Pathian fapa te na ka pek ahcun hi ka fapa a hmasa bik hi na rianṭuantu dingah nangmah caah kan in pek lai. Ka fa si lai lo tiah Hannah thlacam bantukin nau a pawi hlan in Pathian sinah ka nu nih fapa nei dingah fapa ka nei ahcun Bawipa ram caah le Bawipa sunparnak caah ka zohkhenh lai tiin Pathian sinah thla a rak cam. A tak in nau cu a von pawi ka nu cu a ti. Cu lio ahcun ultrasound zong an nei lo. Thongkhat zakua 80 le kum thum kum ah ka pawi i thongkhat zakua 80 kum li May thla ah mah lio cu ultrasound um lo caah Shan ram ah a si. Kei ka von chuak. Ka von chuak bak ka ngakchia te sin ka nu nih a ka chimh lengmang mi cu pate nang cu kan pawi hlan in Pathian rian ṭuantu dingah Bawipa mihmang si dingin kan ap ciami na si. Bawipa ta na si i mu. Cucaah Bawipa rian na ṭuan lai hi, Bawipa ca na nung lai hi tiah ka ngakchia tein ka nu nih a ka cawnpiak peng. Ka theih rihmi cu. Tangli ka si lio si rua ka palh lo ahcun ka lungfim tuk rih lo. Voikhat te ka theih dih. Kha lio cu ralkap uk chan si tikah hin ralbawi hi ralkap chungah cun minthang ngai cu. Ngakchia dang pawl nih cun ralbawi si kan duh vanlawng kan mawk lai an ti. Ka pa kha litet ah khan aa tel caah khan maw cu bantukin ma le pa cio nih hin an duh cio. Kei a kan hal tikah cu kei tu cu vanlawng ka mawk duh ka ti lo. Pastor ṭuan ka duh tiah ka rak ti bal. Ka ngakchia lio te ah khin pastor zei si cu ka hngalh lo nain ka nu nih cu mindset cu a von ka cawnpiak i kum thong nih kum a von phan tikah 2000 a von phan tikah ka nu cu vawlei zawnnak a nei caah vanchiat kan ti lai cu vawlei bia in a kan thi ta. Tahan ah a si 2000 a thi lai deng ah a ṭapa simi ka pu sinah bia a kamter. Ka fapa pate hi Pathian rianṭuantu dingah rak sersiam te law rak i zuampiak te tiah bia i kam tiin ka nu nih a ṭapa cu bia a kamter. Ka pu zong nih thi lai deng a farnu cu ka nu cu bia a kam ve. Ei law na fa ka tupa pate hi Pathian rianṭuantu bak dingin Bawipa caah pe dingin bia kan in kamh ko ka farnu siaherhnak um hlah tiin a thi lai deng a zaw tuk a cei tuk cang timi thi ding ni kha hngak long sang ko a zawtnak kan fian tuk cang caah khin cuticun ka nu nih kum thong hnih kum July thla ah khan a kan thi ta. Ka pu cu a biakam ning tein thi lai i rovuih bia bantuk bia si bantuk a biakam ning in keimah hi Pathian rianṭuantu dingah he chatiah ai zuam ve. Voikhat na pum ah hin zahnih kan pek lai tiang a ka ti. Bia in kal seh tiah he tiah a ka ti. Zahnih cu kaa lak. Zeitik hmanh ah pum dih tiang ka ṭhu bal lo. Tahan cu democracy ram bantuk a si. Zu a tam tuk, vei dinmi maw, khaini le kunpawng kunya kuak hi cu khaicek le muthai bantuk men a si. Siang kan kai lio, tangkua kan kai lio hrimhrim in zu ka rak din cang. Voikhat pum ah zahnih a ka pek ah hin 150 hi zulang khat ah 150 lawng si. One barrel hi 150 in zu ka cawk, 50 in a hmeh ka cawk, ka hrokhrawl. Pumnak man ka zudinnak ka hmang. Keimah kha Bible siang kai seh ti a duh ah kanmah chung selem lomi midang pawl ka pu nih kan nih kha pri boga kan tuan ca ka pu le kha an rum pah ngai. Kha pa te zo hi anmah tong Bible siang ka kai ter nang zong na kai ve lai tiah a phun in a kan ti ko hmanhsehlaw zu din ding lawng te nuam ding lawng te khi ka rak ka hlan ko. Zeitin in ah pate hi Pathian rian ṭuantu dingah a rak si te lai timi ka nu zong nih a theih lo, ka pa zong nih a theih lo, ka pu le zong nih an thluak in a phan ti lo. Nain Pathian tu nih cun a tin ning tein kum 27 ka tlin tikah 2012 ah ka nun cu khuaruah ka thlen ve ko. Nu le pa na mah caah chim kan duhmi cu Pathian nih na fa hi zeitindah a sersiam lai timi hi na hngalh lai lo. Na tuah khawh lomi na lungdong nu pinlei ah kan Pathian nih nan fale cu a sunparnak ca a thlen khotu Pathian a si. Hallelujah! Nang na rian tu cu Pathian tu kha zum law, Pathian tu bochan law, Pathian tu ning in kal lan peng ding hi thazaang pe kan duhmi si. Na fanu na fapa kha Pathian in hmang a duh tuk. Egypt ram ah zeitin in Israel vialte an luat lai timi Moses nu le pa nih an thei lo, an thluak nih a phan lo. Hi American rampi zong ah hi hi tluk in sal a tang cangmi kan miphun lawng a si lo maw? American hi Sodom le Gomorrah bantuk a si pah cang hi. Nu le nu pa le pa sualnak lawng te a khah cang hi. Zu le sa cu chim la a si tiang a duak tiang an tong cang. Pathian um lo ti tluk tiang Sodom le Gomorrah bantukin sualnak sal a tang cangmi Pathian zum ti lomi a ṭhawng tukmi chan ah kan um cang. Hi sualnak sal a tangmi vialte kha Pathian nih nan fale hmang in luater a duh hna. Moses hmangin Israel mi vialte sal bawa in luattertu Pathian nih na fanu na fapa a hmang lai. Na fanu na fapa hmang a duh tuk Pathian in. Mah ca hin Pathian palen cu Egypt ram chungah kum 40 chung Moses kha Egypt ram fimnak vialte a cawntirmi hi sullam a nei. Nan fale nih tu sianginn an kai, mirang holh an cawn, science fimnak le an cawn, hi vialte an cawn cuahmah mi hi sullam a nei ko. Atu lio ah na lungfim rih lai lo hmanhsehlaw nang na tuah dingmi cu Pathian hmai ah zumh tlak tein zohchun awk tlak tein nan fale hmai ah Bawipa tu kha seh chih law kal hlan ko. Bawipa nih na fale cu a caan a za tikah a tinh ning tein American rampi luattertu dingah vawlei cungah Khrih sunparnak ceutertu dingah saltangmi luattertu dingah na fanu na fapa a hmang te lai. Hallelujah! Mah ca tha chia hlah. Moses nu le pa bantuk tein Pathian tu bochan hna usih. Pathian tu an bochan caah Moses nu le pa khuaruahhar bak an nunnak chungah hin a fa cu milian ngan salai ti a theih ruangah Pathian an bochan i an kal hlan i cuticun Pathian tinning tein an kal lai. A donghnak bik ka vun chim duhmi pakhat cu Pathian an zumh, Pathian bia an zumh, Pathian tinhmi an zumh, Pathian an ṭih deuh. Cucaah an fa Moses cu Pathian duhning tein an zohkhenh ve. An fapa Moses cu Pathian duhning tein an zohkhenh. Sile zeitin in ah Moses nu le pa nih an fal Moses cu Pathian duhning in an zohkhenh ti ahcun a ngakchia lio ah khai thla thum te lawng a si rimi Moses khi amah tein duhthimnak a nei lo. Amah tein zumhnak a nei rih lo. Moses amah tein zumhnak a nei hlanah duhthim zia a thiam hlanah a nu le a pa nih an tuahmi cu Pathian tu kha an thim piak. Amah Moses duhmi kha an thimter lo. Pathian tu an thim piak. Tahchunhnak bia ka van chim hmanh lai. Ka fanu hi ka fale hi an ngakchia tuk rih. Atu i ka fanu a niam cem i kum thum te lawng a si rih. Ice cream ei a duh tuk. Ice cream ei hi a caah a ṭha le ṭha lo a theih lo. A duh lo kha a theih. Ice cream ei cu a thaw tuk an theih nain atu bantuk khuasik caan ah maw a ei tuk ahcun a cumpi khawh a zaw khawh. Amah ca a ṭha lo timi hi amah te aa theih lo. Kanmah nu le pa lawng nih kan theih piak. Cu tikah ka fanu nih ice cream ka duh a ti ruangah kan pek peng ding a si ahcun kan fa hi zaw seh, fah seh, rawk seh tiin kan bawmhmi he ai khat ko lai. Cucaah hin na fa nih hin a chia le ṭha a thleidan thiam hlan ah nangmah nu le pa tu nih an duhmi paohpaoh khi tuahpiak hlah law zulh hlah. Na fa nih hin phone zoh peng a duh ko lai. Sihmanhsehlaw hi phone hi a caah a ṭha maw ṭha lo timi a theih lai lo. Na fa nih ka duh ti ruang mei na pek peng ding a si ahcun na fa rawknak ding caah khin na bawmhmi a si. Na fa nih hin thlacam a duh lai lo. Na fa nih hin um sawsawh a duh ko lai. Nain nangmah lawnglawng nih hin Pathian bochan, Pathian lei karhlan a ṭha timi na hngalh caah Moses nu le pa nih an fapa Moses te cu duhthimnak a nei hlan ah a lungfim hlan ah Pathian tinhning tein Pathian lei ah an hruaipi bantukin kannih nu le pa zong kan fale cu Pathian lei ah kal hlanpi ve hna u sih law hruai ve cang hna u sih. Hallelujah! Nifatin te innchungkhar ah kan fale tu kha an duhmi lawng te tuahpiak si ti loin an duh lo zongah an ca i ṭhatnak ding a simi Pathian tu an theih khawhnak ding ca tu ah hruai hna u sih. Nang nih na fanu na fapa hi Pathian le na hruai peng a si ahcun ani nikhat ah an ngakchia lio te an ngakchia lio te na hruai pengmi Pathian bia na chim pengmi Pathian bia thla na cammi lengmang mi nih hin kha vialte kha a nunnak ah thlaici ah a cang te lai i Pathian tinhmi caan a phan tikah a donghnak ah hin kei hi lawki mi ka si lo Pathian fa ka si, Pathian thinmi ka si, Khrih ca i nun ding a si timi hi na tuhmi thlaici Pathian bia nih caan a za tikah Pathian lila nih a kheuter te lai i Bawipa nih a timh ning tein na fanu nan fapa hna cu a sunparnak caah a hmang hrimhrim te lai. Zu ka rak din lio zongah, si ka rak tong lio zongah, ka rak kal sual lio zongah ka nu chimmi bia ka philh hlei lo. Ka nu nih a thi hlan ah ka ngakchia lio a ka cawnpiak pengmi cu ka fa pate nang cu Jesuh thawngin kan hrinmi na si caah Jesuh ta na si Jesuh ca in nun ding na kawh na si timi hi ka sual cuahmah lio zongah kha bia ka philh bal lo. Thlaici ah a tang peng. Thlaici ah a tang peng. Nu le pa hna mizan zong ka van relmi ka van langhtermi cu thlaici a tuhtu zong nih a ṭhangter kho lo, tituitu zong nih a ṭhanter kho lo, Pathian lawnglawng nih a ṭhangter ti right? Sihmanhsehlaw thlaici tuh le titui cu minung kan rian a si timi a langhter. Na fale hi Pathian bia thlaici tuh peng ve. Nan fale nih anmah tein Pathian lei an karhlan kho lai lo. Nangmah tu nih na hruai lai, na karhlan pi lai. Cutin na karhlan pi a si ahcun a caan a za tikah cun na tuhmi Pathian bia thlaici nih a nunnak ah rian a ṭuan lai i Bawipa nih thluachuah a pek te lai i Pathian tinhmi caan a phan tikah na fa cu khuaruahhar in Moses nun thlentu Pathian nih na fa zong a thlen te lai. Moses nun a hmantu Pathian in nan fale zong a hmang te lai. Moses nun kha million ngan ah a sertu Pathian in nan fale zong million ngan ah a ser te lai. American rampi lawng ma lo vawlei cung khuazakip ah Bawipa sunparnak langhtertu dingah Pathian nih an cawisan te lai. Hallelujah! Cucaah kan fale cu Moses nu le pa bantukin Pathian lei ah kal hlanpi ve hna usih. Pathian tu ṭih hna usih. Pathian tinhmi zum hna usih. Pathian palen cungah Pathian bochan bu tein kal hlan hna usih law Pathian duhning tein kan fale Pathian lei ah kal hlanpi cang hna usih timi zohchun awk tlakmi Moses nu le pa chung i cawnnak i lak u si law a tak tein kal hlan ṭi hna usih. Pathian bia ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko seh. Tampi ka lawm.